Pertama-tama saya ucapkan terima kasih ini ke BP2HP ya. Ini inisiasi untuk pelaksanaan pelatihan ini diminta oleh BP2HP dan difasilitasi oleh Geoprime selaku proyek kerjasama Indonesia dengan Jerman yang ada di Palembang khususnya ini untuk masalah pelaksanaan ini. Ya, dari mana? Karena ada 1, 2, 3, 4. Ini digabung untuk naik turun. Ini buat muter IAU tadi, ini buat elevatornya. Nanti gini. Throttle-nya, ya throttle-nya di setengah aja ya. Oke, nanti sebentar.